Ya. Hai teman-teman, kembali lagi di video aku Putri. Hari ini aku bakalan review makanan Kiki guys, sama minuman sama Yupi. Nah kita tunjukin dulu ya. Ini ada Ciki Citato yang rasa sapi bakar. Ini ada Yupi My Little Pony. Ini guys. Nanti aku makan yang warna ungu guys. Nah itu juga ada minuman putih. Nanti aku minum ya. Nah kita mulai yuk reviewnya. Yang pertama-tama kita buka ini dulu ya. Oke. Guys, ayo kita lihat yuk. Nah, jadi ada warna pink. Ini pinknya buat adik aku ya. Wow, gambarnya apa itu? Wah, udah dicaplok. Gambarnya apa, Dek? Kasih lihat ke kameranya, Dek. Oh, gambar apa tuh? Kuda ya, Little Pony ya. Ini teman-teman, gambar apa ini kadek? Nih aku nggak tahu gambar. Ini teman-teman. Ya, Little Pony warna ungu. Oh iya teman-teman. Adik jangan banyak-banyak ya. Kita cobain yuk. Rasanya apa? Manis. Rasa anggur nggak? Yang warna Asam- ungu rasa ada anggur. asamnya dikit. Enak nggak? Selanjutnya kita cobain ini ya. Rasa apa tuh? Baca di bawahnya. Sapi bakar. Liatin ke kamera. Ini rasa sapi bakar teman-teman. Kita coba buka yuk. Adek mam itu tuh. Jangan banyak-banyak, Dek. Wow. Dalamnya warna ungu? Oh, tidak. Dalamnya tidak warna ungu ternyata. Tapi cuma bungkus. Gak apa-apa lah Nggak ya. apa-apa. Ya teman-teman. Kita cobain yuk. Wah. Mantap. Enak. Rasanya kayak pedas dikit teman-teman. Rasanya pedas. Agak pedas. Saya mau nyobain ini enggak? Adek, jangan dimaam itu terus. Nanti batuk. Udah taruh yang itu. Cobain yang punya kakak tuh loh. Diisepin nih, Kak. Udah sini permennya. Yupinya sini. Yupinya sini. Gak boleh ada banyak-banyak. Sekarang kita cobain minumannya ini ya. Rasa apa tuh? Enggak tahu. Baca itu di tulisannya. Minuman teh rasa Bekaran. ya, Bekaran. ya bekaran. Weh. Ya udah cobain buka. Nggak pedes tuh, Dek. Enggak, pedas sedikit saja. Weh. Kok udah ciki ya? Cobain yuk. Enak. Adeknya mau nyobain juga. Kasih dikit. Enak nggak? Enak teman-teman. Sisi enak nggak? Hmm. Si? Udah kan? Udah semuanya kan? Terus nanti next mau bikin video apa lagi? Dia yang gana. Biru. Nah, udah dulu ya teman-teman. Jangan lupa
lupa like dan subscribe ya. Nama channelnya apa? Sarah Alisa Putri. Bye. Sampai jumpa di channel challenge ya. berikutnya ya. Iya, bye. Bye. Bye bye. Adek bye. Bye, Adek. Bye.